CK Global Vlog zaucna bammei guayna ta thuanc riu e. Asei zana khat tuang cham meic guayna king chamlou di khou. Asei Indiamei rui Britishmei bangc khou bammei khou rui ningtha swna guangmei, rikchaneina tachat tangmei Indiamei ningtha swmei tini India kabam kathui khou laeng pat kan the. Noney District rui ni asei Noney DC office ma khou rikchaneina tachat tangmei Indiamei ningtha swmei mung laenglouna tatkei kan the. Mi mung hei Noney District Administration rui katu swna laeng pat kan pi tuang e. Kamung khou tei March Past Competition ni nai kan e. March Past Competition khou tei Noney District khou naimei school 12 rui kazauhlou kan e. Noney Police Department rui ni March Past khou tei kazauhlou kan e. Competition khou tei Saint Joseph School Khumji rui first position laa kan e. Rhema Public Academy rui second position laa kan e khatni Tengkuanzang Higher Secondary School rui third position laa kan e. Kamung khou tei 19 Assam Rifle rui band show swlou kan e. March Past Competition khou position laa kanmei school kathui khang akhatni March Past kazauh kanmei school kaguayna khang swan nzatlou kan e. Noney District Administration rui gansu gandauh guay ta chakhwang swloumei lui lian tu swna kaniw khang blanket haengmei akhat khat nzatlou kan e. Kamung khou tei Noney District khou nai bammei government department kaguay tuang kapi kaga swmei nunc rui guang kazauhlou kan e. Khatni kaniw kathow taanchuina taloumei khang ta thuanckumei lianmei swna certificate ni nzatlou kan e. Noney tuang DC rui asei kum tatkeilou kanmei progress report ni mathiu ma khou paandauhloumei le thuanckumei latsa salou kan e. School principal, village authority chairman, student union, civil society organisation akhatni sakmei daihmei azuh rui guang kazauhlou kan e. Longmai One Modern Social and Cultural Youth Club Dance Troupe rui ni kamung khou tei kata bianliu lam lamlou kan e. Nkhamhmei khou Noney District tuang ADM Kapudang rui thuanckumei latsa salouna kamung nganlou kan e.